Hello Mising réngam, sé Pane Vlog YouTube channel sokké nolukké lopé takam lopé ngo silo lékoda kumpasudung. Odokké Mising réngama, supak air songlo aipé médírpénam agomé sé, silokké video so ngo aipé sé médír apa ngo aipé asin sé asin arang ara bongolo aipé ngokké médírko angkang méyumko yumém ngo Facebook dém kulil katonam ngolukké Dance India Dance Competition no ngolukké duné supak Appun Pegu bí top 8 do dung, odokké top 8 do dunggela supak Appun Pegu bí top 5 do gíkupénamé, émdak arang do, supak aipé ngolukké médírpénam agom pé idung aru sé Appun Pegu bí aipé médírra bík. Appun Pegu bí lang tato bí médírra ngolu message ko bitung. Édé message dé tatlapé ngolu tatlai. Odokké sé message bimang odapé ngo sémpé appíng réngam lopé so ngo agom ko lupé émla médung. So Mising réngama, supak ngolu sé Appun Pegu kala tato request kampé ngolu supak ngolu lékoma mílo Mising sé Mising hisapé ngolu lékoma mílo, supak kinnang idung Nobojit Narzary bí supak prothom pila dung. Odokké supak édémé ngolu Appun Pegu mé winner pé imonam légapé ngolu Mising takamé rélíkpé Sodiya tokké Buroli bopé édíko Mising duji ngolu appíngé lukon kamun sugel ngolukké supak Sodiya tokké Buroli bopé lukon kamun sugel ngolu édíko pak duji odokké édíko ngolu supak vote dém bipénam pé iyé. Émdom supak sin ngolu kinna dung Mising réngama, supak sé ara sosin ngolukké Mising réngam arang sosin supak Appun Pegu mém vote bimané duda aru sé agom sin kinmané in sékai sékai dudapé édé kenman tani kardém sin supak ngolu kinmo payé aru bulum lubi payé agom sém okkon Appun Pegu bí okko mila dun aru Appun Pegu bí jikimílo okkon ngolukképé édé agom kardém sin ajjoko ngolu édíko pak duji odokké édíko lubi payé. Émyémílo supak ngolu Appun Pegu mém, supak ngolu oko légapé ngolu Appun Pegu mém sokkédíko ngolu, sokkédíko ngolu Appun Pegu mém ngolu ayangko bidum supanam pidun aru tato bí sokkédíko sé Appun Pegu mém Dance India Dance Competition bo Mumbai bo dunggelam ngoluk Mising réngam sé Mumbai bokké dungge kulam silo, ngoluk Mising réngam sok ayangko mala supak request la kumla dung. Émyémílo ngoluk Mising réngam sé, supak pé ngolu gasungko kinman dudam na ngolu lulai, kapila émna luyémílo ngolukké supak pé ngolukké Mising réngam sok édíko mobile duji, édíko tanié mobile bom duji, édé takamé ngolukké supak som bisumada. Émyémílo sé Mising réngama, supak aipé ngolukké médírpénam agomé sé, agom sé ngolu supak kingelam sin kinman kisampil dumílo aimayé, ngolu kapé asin song méduji édémípé ngolu ager sém sin gerpayé. Émyémílo supak ngoluk Mising réngama, sé Appun Pegu kala tatoké message binam sé ngolu tatkílai, sé screen play so. Takam Mising kumpara sudung silo Appun Pegu bí lang ngo, ngolu nolu kolok, sidíko nolu kosto ila ila vote dém bibidung. Supak sin nolu édémípé, Appun Pegu mé kangkanopé vote dém bibila. Apin ko cancel momapé. Aru besi angko, agot kém besi angko vote dém bila. Jikaila gílarokupé, jikil gílarokupé nolu Appun ngolu vote dém bibila. Édé Mising réngama ngolu takam nopé lupasudung. Kapilané, Appun Pegu supak top 5 do píngapé. Airupé vote dém lagidung, édé vote dém nolu, édé ngolum kosto bibitagi aru édé nyam sin kosto yala bibila, silo ngolum sé Mumbai city sokké top 5 do gíla, finalist la gílarokupé nolu, ngolum asirbad ko bila sé Appun kangkanpé vote ko biteka, vote dém nolu mitpansuyoka, mitpansu nung agom sin jate ngolum silokop kako kinsulang kola nolu appíngé, édé vote dém bilang kula, Appun Pegu jikai lik bilang. Appun Pegu nom phone number dém lubiyépé, édé phone number dém nolu tattoka. 9152915242, no odo miss call min bilada, odokké ZEE5 app do vote bilada. Mising réngam. Supak tattobo Mising réngama, sokkédíko tato bí la Appun Pegu bí request la ngolum kumla dung, sokkédíko kumla kumla agom dém lula dung. Odokké buluk lusukampé ngolu, first pé ngolu Appun Pegu mém kam mélík tungaji supak sin ngolu mélík payé, aru supak mélíkai payé ngoluk Mising réngam sokké supak omé hisapé Mising réngam sokké kinné Dance India Dance Competition no je silo participate gela ngolukké Mising réngam som Okhom sém ngolum kangkanpé silo amin ko bomla supak, All India so supak Appun Pegu émna amin ko gíla dung, odokké sé Appun Pegu émnam amin sém ngolu édílo sin yokpangmopé lagimayé, sém ladanpayé aru ngolu gímorupayé aru sé appun sém ngolu punmorupayé. Sé appun sém punmonam légapé ngolu appíngé ajjouko kosto daggomé sekainam okaiko idaggomé ajjouko gíkonsugela dolung odém just nokké dolung dungko suburi odém ngolu gíkon kamsugelam yumé dém contact ko 2 minute 3 minute omoiko, sarita pasta ukumko gígela ngolu édém sin vote dém sin collect biladak. Vote dém collect binam mane ki, pastangko mobile pamílo no atar tani dé pasjon ko ngolu vote dém malenna yumé dém miss call ko jodi bibila mayene ngolu, nischoi ngolu pagla yadag agomé, odokké ngolu édé ager dém gerpé lagidag émna supak takam lopé ngokké Panai Vlog YouTube channel sokké nolukké lopé kumbo kumbo kumpa lagdung, odokké supak sé video sém 11 tarik yumé 9ta dokké ngolu aku vote dém bilai kuke. Sé Appun Pegu ké supak lunam number sok, 9152915242 émnam number dok miss call dém bilai kuke. Odokké ngok méngkampé 11 tarik yumé do 9ta dokké ngo édílopé pagíji odolopé ngo 10-15 ghor ko gígelam ngo jiman pare pagbi, odokké ngomong ngo pagla dang émsumang, odokké takamé agom dém atarong paglamang ba anya sin paglamang, ngolu appíng appíngém édé agom dém igelam ngolu ukum ukum dém gígelam, ajjouko kosto daggomé yumida dudaggomé ngolu ukum ukum do gíla miss call dém bibilang émna, bibilai émna ngolu appíngé ralíkpé bibilai aru bibimílo Appun bí appun kisapé ngolu Okom so ngolu Mising régam so Appun bí appun kisapé punyarung émna ngokké biswas dung aru punmoruyé. Odokké sé punnam légapé noluk ayang asengko lagiyé, édé ayang aseng dém appíngé bidum supé lagidag, bidum suyé émna ménggésudung appíngé Appun Pegu mém, siyumké 11 tarik 9ta, yumdang 9ta do appíngé édé ager dém geryépé émna lugelam, ngo video sum sokké gendumong sa aipé.